Muntina kangailut kanam mipite, tuni khu ahin jong video khat ana sem kit utin. Tunia video kahin sempi ding chu ahile, tumasanga kumbul lang hoa jong amani, ama hi tua hi achang hita jongle, ajinu toh ana um lai hona video ana kibol jin, kithopina jong ama dingin jong ina bol, amani dingin jong ina bolpeh uvin. Hinla vangset umtah chun, kumbul langa chun ajinu hin dammo hahsat jeh in ana thi tan, ana dalha tan. Tunia hi ama achang ahitah jeh chu, tuni khu a hi ama hi kahin doh ding ho hi ahile, imacha chu athupi behseh jong chu aumpoi e. Hijongle, ajinu chu ga kisei sao deu le, khomu lou, mitcho ahin na. Chule, ama le ama jong ahahsat dan chu ajipa hin ahetset ding ahin, chujeh a chu tua hi ajipa hin adalhah joh chu nop asah em, ale aum laiya chu nop asah joh em, ichan a genthei em, ti ho chu kahin doh got ahin. Chujeh a chu abula pat ajon gei neina vetpeh uvin lang, tunia hi ama hi kei hin Hindi chu kahe nan ahivanga la, hoitah chun akitho thei pon, chujeh a chu hoimo dehduh a kaga tho sanga chu, eipao a, eiho pao a chu isei ahile ama jong chun ahethei nan. Hiche jeh a chu ama hin ahin donbut tengle chu Hindi a ahin donbut thei em, Kolpao a ahin donbut thei em ti chu, aman ahin donbut dan dan a chu phatea ina ngai diu ahin. Tunia hi microphone jong kaman hon lou ahin. Hoi jong hoimo jeh maithei hin hijongle ina kihetthem ding uvin kahung tao kit in. Tua hi ama hi introduction tabangin amin toh akhomin ga dong ute o. Tua hi na, baba, nang nakhomin toh namin. अच्छा, नाम? नाम गाँव। गाँव हो गया तारबुंग ना। मिंग तो हो गया लालमंगाई। Henge, tua chu ama in achenna khomin toh amin asei tan. Akhomin chu ahile Tatbung ahin, amin chu ahile Lalmangai ahi na. Tua hi aban ga dong be kit leu hen. Tua hi na baba, nachang nahi tan na. Najinu toh na um sanga chu na um lou hi hoi joh nop nasa em? हो जाए। এখন তো আরামে हो गया ना, क्या करेगा? अभी तो निजे बना बना के खाने से भी उतना हैरान नहीं है। जितना टाइम होने से भी, एकला होने से उधर ठीक है। क्या क्या बना के, जमन तमन करके खा लेने से हो गया। जिन्हों आने के टाइम में तो बहुत हैरान से उसको क्या क्या बना के देने पड़ेगा। अपना मर्जी नहीं है ना, उसका मर्जी। এখন তো हम एकला है, हमरा मर्जी हो गया ना। चटनी बना के भी खा लेगा, मिर्चा में बना के भी खा लेगा। उतना हैरान नहीं। Henge tua aman aga sei chu het ong het tho diu hin ken jong neokhat ama sei chu eiho paovin kahet kham kham in ga sei kit leng. Aman tua aga sei chu ahile, kadoh chu ken najinu aum a toh um lou hi hoi joh nop nasa em kati ahin. Aum lou chu alangkhat a aman jong nop asah ding ahin. Na asetna langa ahipon. Ajeh chu ajinu chu khomu lou ahin. Etha pama ache dinga ahi jongle apui. Tui adon di jongle adonsah. Bu aneh di jongle anehsah. Hiche jeh a chu ama jong hin nom kasa jo tai ati jeng ahin na. Ina hetthem diu hin tin. Tua hi ama hi kaga doh be nom kit chu ahile, ga kidong kit le, tu le tua hi na, anchang neh le chah, paisa ima ho, iti lang panga nang hin nakihol em? होलता, थोड़ा थोड़ा ना, कौन कौन जगह तुकाता है, चावल उवल कोई जगह में मांग मांग के भी खाता है, क्या करेगा? अभी काम नहीं होने से तो थोड़ा एक पुआ आधा किलो चावल दो, हमारा आज खाना नहीं है ना क्या? ऐसे बोलने से भी देता है। मांगने से। Nikho tha hile ipi lang panga nahol ji em? कोई कोई बम्बू बच्चा उच्चा बिक्री करता है ना। अब तो अभी तो रोजी फूजी भी मिलता नहीं है। कोई बम्बू बच्चा क्या क्या जंगल में का तुका के बिक्री करता है। उसमें तेल उल साबुन उबुन लेता है। Henge, बेसी tua तो पैसा नहीं। Aman aga sei chu ahile, keiho lhang hi lang khat a sei a, sum le pai tu le tu dinmun a jong hi, gal le tol kinei lai ahi jeh a hi, sum le pai nikho tha holna ding jong ahahsat jeh a chu, ama hin aga sei chu ahile, gotoi ho them, holna thei thei in kakihol in, chua chu kakijoh in, thao ima, anchang ima kakilah in. Hiche ho chu kabol thei louva, bol ding aumlou teng le chu mi koma, anchang hon ding kanei poi, kg 1, kg 2 neipen kati jongle, eipe ji uve aga ati ahi in na. Ama hi tu le tu a hi achangseh a um ahitan. Ga kipah chale ama hi. Ajinu hi aum talou vanga hi. Aga sei dinga chu eiho Kuki nam mi jong ahi kit pon na. Kol le vai ahin, ahinla, ajinu aga lungset, aga ngailut dan chu aum talou vanga hi tuchan a hi kitah tah a ajinu akivuina khomun leiset mun dalha nomlou a hi, kho a hi panga khatvei suhsuh le duty jong hi sun ham le eiga puhpeh jiu na, ahi nalai in pachat umtah khat chu ahin. Tua hi, ama hi thu ga hadoh ding jong chu ahithei behseh pon ajeh chu, en jong pao le ham chu aha kihet lou jeh a chu aman jong, eipao chu ahenai akiti vanga chu neokhat agil lang jep, asao jep isei teng le chu ama confuse ache ji jeh a chun, thu jong, kidoh ta le, koi hile, koi tabang ama hi apanpi nom, i um kit uva, i um uva ahi jongle, kiheto utin, nomlou chu teitei jong akiti deh poi na. Hiche video hi nana vetna ahile, napanpi nom a ahile, nang thu, napanpi nomlou le nang thu ahin. Panpina dinga chu video jong kihin bol deh jong chu ahi deh pon. Tunia ama hi achaina dingin khat ga dong leu hen. Tuchan a hi na baba, kithopina ima namu kha tam? अभी तो खाली चावल दिया है 10 केजी ऐसे, राजा के लड़का काइमांग, वो 10 किलो चावल दिया। और तो मदद तो पैसा तो नहीं दिया कोई। तो ऐसे चावल उल मांगने से देता है। Tua aman ga sei chu ahile, kithopina hi atheng tah a sei a chu kamu kha pon. Ahinla kachenna khosunga haosa ten, inpi ten, khatvei vei teng le kithopina in, anchang chini bongnoi ho po eipe ji uve ati ahi in na. Hiche jeh a chu koi hile, akithopi nom a um a ahi jongle, screen a WhatsApp number ho kahin koi ding ahin, chua chun kijamat utin, in kithopi thei u ahi ti chu achaina pen a kahin sei hin tin. Tuni kho a dinga video ama toh kahin sem hon na chu hichan chu tan tin. Abul a pat a ajona gei eihin vetpeh ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Next video, kipah le thanom in ana galdoh taute o.